Изеннер, кем мині кӧрче, мин мында хырын минде, я, астыра хырын минде одырыбыстым. А ВКонтакте, мин мында ВКонтакте ӧмегелей итчем пу пазығны, но Ютубта азых чоохтазығ даа полар, сағынчам. Кем зе блог итче, ол пӱӱнгі пістің наа технологиялар, орыстап чоохтаан полза, мин тіпчем, это новые ценности, я. Блогтар ол наа нимелер. Мин тиңнестір пазох чоохтапчам, пу чаҷын кирегінең чылларға чізе ӱнетін хайди-да чӱрекке сиртіп, хайди-да чізе миске утырта чізе. Вот кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Мағаа 55 час, ну, уже кир парим тирге кирек, я, кир парим. И мин ағаа даа киріпчелер, орыстап чоохтаза, тадарлап чоохтаза, аарластығ хайдағ-да мындағ піліністер, я. Ну, орыстап тізе, ценности. Ценности теен ниме, ол кізінің чохсыныстары, кізінің хайдағ-да паалапчатхан нимелер, ну, ол иди киріпче. Олар ценности теен нимелер, я. И алысча чуртас хоостыра, технология хоостыра. Кізі чуртазы хаҷан даа палғалыстығ технологиянаң. Кем аны сизінминче, ну, сизініңер, ӱгреніңер сизінерге. Кізі ол сыбыра технология. Технология паза кізі ол пик палғалыстығ нимелер. Пӱӱнгі туста технологиялар уғаа табырах алысча. Аңнарның технологиялар чоғыл. Олар аны ит полбинчалар. Я, кізі итче, кізі сыбыра технологиянаң айғасча. Піліс технологиялары идӧк алғыпча, и пілістер ӱчӱн оңдайлар идӧк ниме тарапча, я. Пӱӱнгі туста піс 21 векте тіпче, я, алыс парғаннар технологиялар, пістің хаҷан даа чаҷын технологиялары полған, я, чаҷын технологиялары, ол по средства массовой информации тіпчелер, я, типографский способ, печать, я, ол артых пол парған хайдағ технологиядаң, холдаң пасчаң, я. Холдаң мының алнында пасчаңнар чаҷынға. А холдаң чаҷынға пасчаң технологиялар артых полғаннар нименең, тасха пасчаң технологиялар, я. Амғы туста интернет, блогтар, ол чаҷынны азыр хаҷан даа, и чаҷын мында пірдеенең конкурент пол полбас, мин чоохтапчам «Хабар» газетадаң ары, я, пурнада, ну, мин тадарнаң чоохтапчам, я. И хынчазар, хынминчазар ба, ол сірернің, пістің выбор нимес ол. Піс хынчабыс, хынминчабыс па, че чаҷыннаң анаң чоохтазарға килізер ле. Мында ол, я, ол паалағлар, аны ценность, ол, и ниме, иртче. И кізіге сыбыра ӱгренерге кирек наа нимелерге. Мин сынап чоохтазам даа, амға читіре, вот, минің чиит кізілер, 30 частығ, 35 частығ, амға читіре постарының, кем, мин чоохтапчам СМИ-де тоғысчаң кізілерге. Вот СМИ-де ле, аны пасхаларын мин тигбинчем. И паза авторларға, кинделер пасчаң кізілерге, наука тоғынҷылары, я, кем тоғынча информационный технологияларнаң. Информационный технология ол газеталар нимес, ол пілістер ӱчӱн, я. Кӧріңер, амға читіре піс тузаланчабыс чаҷыннаң. Ол иргі технологиялар, ол иңзерілчеткен технологиялар, я, а компьютер ол наа нимелер, ол планшеттер, ол смартфоннар, ол компьютерлер, я, хынчабыс, хынминчабыс, но піс анаң уже тузаланчабыс, я. Сағам піс анда чаҷынға кӧнік парған кізілер, чаҷын кинделерін холда хынчабыс тудып аларға, я. Кем хынча, кем хынминча, ну, чаҷын кинделерін, сыхчатхан кинделер сыхса, я, мин кӧрчем, хайди ол иділче чізе, но минің чӱрегім наа технологияларда. Мин сынап чоохтапчам, чӱрегім ноға наа технологияларда, анаң тузаланарға иптіг паза оңдайлы артых. Ноға кинде ол чоохтанминча. Вот ам кӧріңер, мин чоохтанчам, я, сірер мині кӧрчезер, а кинде ол чоохтанмас. Андар ол технологияны кирек полбассар. А пу интернет-технология. Мыны ютубха киріп сӱрістім, я, сірер истезер, я. Пу хайға артых ниме зе. Кізілер кӧр полдар, вот сірер кӧр полдар минің тіріг чоғым, я, и анаң 1000 чыл иртсе, я, кӧрерге чарир, я. Ол кізі хаҷан даа чоохтанған, а кинде чоохтанминча. Аннаңар блог технологиязы, мындағ, я, кӧріг технологиялары, ол хаҷан даа артых. Ну, вот ам «Хабар» газетазының алза, 100 чылға чит полар ниме зе, мин пілбинчем, мында ортазынаң, мин пророк нимеспін мында, я. Че, ну, ниме зе, пілдістіг, ікінҷілес чох, чаҷын чох пол пар. Чох пол пар 25-30 чыл аразына. Пістің «Хабар» газетада тоғынчатхан чииттер, мин сағынчам, кӧрерлер, хайди чаҷын иңзерлер, я, хайди ол чох пол пар, хайди прайзы планшетха кірібізерлер, и хайди прай подписка системазы интернетте полар, сайтха подпискалар полар, олар парчам, я, аны тузаланчалар кізілер, ну, піс хаҷан даа халчабыс тадарлар, я. Ну, піс 20 чылға халчабыс пу чир ӱстӱндегі технологиялардаң. Россия хазназы халча 10 чылға, 10-15 чылға, а тадарлар 20-25 чылға халчалар. Піске читкенҷе, я, анзын-мынзын тузаланғанҷа, ӱгренгенҷе піс хала парчабыс. Аннаңар хайди-да Тузында прай нимені сағынарға кирек, идерге тузында кирек, азынада піле тура. Хайди-хайди. Ну, мин кӧмес-кӧмес позымнаңар чоохтап пирем технологиялардаң палғалыстыра. Чиит туста 90 чылларда кинделер, мин кибелістер же пасчам. Кинделер сборник идерге итчем. Че хаҷан мин ана компьютерде че полғанда, мин позымның кинделерімні позым ит сыххам, айа кинделер, миниатюрная книжка тіпчелер. Ноға мин позым иткем? А прайлар чоннан чӧрҷеңнер, анда ахча чоғыл, ахча чоғыл кинделер сығарарға. А мин алғам принтердең и полғам прай позым. Мин позым позыма издатель полғам. Мин мурсынғам кемнің, Анатолий Кыштымовтың, пу пістің поэт чізе, идеязына, ол «Сам пич» аның полған. «Сам пишу, издаю, читаю». Идея адалҷаң. Холдаң пасхан олаңай тетрадьта кибелістерін пасча, и пас салған издательство «Сам пич», «Сам пишу, издаю, читаю». Мин ол сағыстығ где-то алынып, сағыс салғам, мин дее «Сам пич» ит поларым, мин «Сам пишу, издаю, читаю», я. Позым алчам, компьютерде киптепчем, миниатюрный ниме полчам, принтерге сығарчам, хыплапчам, я. Аны мин аны хаптырыпчам, анда, ну, холдаң ниткелер, ой, нимелерді, чіптернең тікпчем. 50 экземпляр, 25, 50 экземпляр мин ол холдаң иткен кинделерімні таратчам иди. Анаң пістің табаннар, музыканаң айғасхан табаннар кассеталар сат парчалар. Ну, кассеталар, аудиокассеталар. Полҷаң мындағ бобиналар, тоғылах бобиналар полҷаңнар, я. Анаң кассеталар полҷаң мындағ квадратный, я, пілчезер. А мин 90 чылларда радиоға кір полғанда, мин анда компакт-дисктер пасхам. Вот тадарларның аразында иң не пастағы компакт-диск минің полған. Вот именно мин аны пір экземплярдаң ит полған полғам. Ниме, анаң радиода тоғынчатханда позымның сарыннарымны чыып полғам, пір экземплярдаң мин аны кӧзіт пиргем пістің табаннарға, а прайзы анда даа кассетаны сатчалар. Мин анда даа уже кірібіскен полғам 2000 чылларда компакт-дискке. Анаң кӧбізі компакт-дискке кірібіскеннер, я, а мин кірібіскем уже облачный технологияларға, интернетке. Минің ам ол облачный технологиялар адалчалар, я. А кӧбізі ам даа DVD-дисктердең ниме ит парчалар. Ну, ам уже флешкалардаң тузаланчалар, я. Пірезі ам даа DVD-лер ит парчалар, гранттардаң DVD-дисктер ам даа итчелер, сизінчезер бе, DVD-диск. Ну, ол уже ирт парған технология, все уже ам облачный технология адалчалар, я, уже андар кірер сайттар, блогтар, я, ол технологиялар, а кізілер DVD-дисктер ам даа сат парчалар. Ол носительлер, олар иргіленчелер зе. А тузаланарға кирек интернеттең, аннаңар мин сайттар ит парчам. Мин кӧместең-кӧместең сынап чоохтаза, пір алтамға технология саринаң сыбыра прайзының пурнада полҷаң пістің тадарларның аразында, мин чоохтапчам. Пір алтамға, ну, пурнада прайзының. Пу СМИ системаларында, мин аны чоохтапчам. Ну, вот кӧмес-кӧмес мин иртіре махтанмаспын мин піди, я. Ну, махтанчыхсым анда, хайди даа синтейттім, я, иртіре мындағ. Че, алғыс ползын, кем исче, аннаңар мин, ну, ниме тіпчем. Пістің тадарларға иде кирек пӱӱнгі туста блогтар и облако теен нимелернең тузаланарға кирек алғым. Че, мин трансляциямны тоосчам. Ӱндезіглер полза пазыңар, алғыстирым, конечно, я. Ну и лайктар турғыңар, лайктар, пӱӱнгі туста лайктар, ол пида кирек нимелер. Че, паза тоғасханҷа.